Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter. Ladies and gentlemen, my name is Comrade Mohammed Ali Ringil, an ex-security expert. Securing lives and properties is my area of specialization. I want to see this very moment to call upon His Excellency, the United States of American President, Mr. Donald Trump, my good friend, to please be aware that Nigeria, we are not suffering from religiosism, tribalism. We are not persecuting Christians. We are always living together with Christians and Buddhists, Sikhs, Hindus, Taos, Maos, Confucians, Baha'is, Rastas, Satanists, and Shantos. All these religious denominations, if they may be at Nigeria, we are living peaceably with them because we are suffering from humanitarianism. Mr. Donald Trump, let me be aware that Nigeria is not Vietnam. Nigeria is not Afghanistan. Nigeria is not Iraq. Nigeria is not Iran. Nigeria is not Venezuela. If you attempt to encourage and make aggression and send your armed forces to Nigeria to wage war, it's an unscrupulousness. But be aware that our mosquitoes, they are waiting for your soldiers to bite them and infect them with malaria fever to die instantly. So, Donald Trump, America sobanu yatsimikiza kuti ifuna ndithu ipite ku Nigeria ndithu ikaphe zigawenga zimene za Boko Haram, zimene ndithu zikudzetsa like impungwe kupha anthu, kutenga tsikana ku maskulu a boarding, kumapha anthu osiyana kumene kuko. Komano actually bwino wake nkhani tinayine naso poyambirira pano kuti magulu amene wawa achina Boko Haram, gulu la Boko Haram amene analipanga ndi omwewo ndithu achina Americans wo amene amalipasa ndalama fund ndi omwewo. So zimene zipalibe kukana chifukwa umboni umenewo unaperekedwa ndi congressman okomweko wammozi opanga malamulo komweko. Video yake so tinaiponyaso sotofuna so tibwerezeso kachikena kono ananena kuti ayi annually pachaka ndithu kumaperekedwa ma millions amene amapita ku gulu limene la Boko Haram kudzera mu bungwe la USAID. USAID gulu malipasa zonsezo. Ndefunso ndikumati iwo cholinga chawo ndi chani? Cholinga chawo ndi chani? Do you think Boko Haram imakhala muchire nthawi zonse? Iwo ndalama amazipeza kuti? Tell me, ndalama amazipeza kuti? Zakudya amazipeza kuti? Amakhala muchire basi. Ayi chigulu cha Australia chimene kamene kunanga zida amazipeza kuti? Zida za nkhondo zija za powerful kuposa asilikali, kuposa asilikali ku Nigeria. Zida zimene za mphamvu kwambiri mudzikomo kuposa zimene zili ndi asilikali a Nigeria. Tell me, amazipeza kuti zimene amazipeza kuti? Mzifuse noka mafusa amene. Mzifuse noka. So answer ndi omweyo. Tunakupasana mwamboni kuti ndano wake omweyo amene amawapanga fund. Komanso umboni wina ndiona kuti even wamkulu ku Nigeria wandale anayankhula kale kuti akuluakulu ma villagers anthu amudzi ku Nigeria ako amene anandikana ndi kumene kumakhala Boko Haram akuti usiku kumabwera ndege zozaza ndi azungu. Ndege zimene zozo amakhala akutsitsa zakudya futi ndi zina thandizo kwapasa ndani? Kwapasa Boko Haram kumene koko. Ndele akati tofati vile tikathana ndi Boko Haram. On the Boko Haram committee, villagers kept telling us that in the middle of the night,
helicopters piloted by white people kept landing and offloading guns, goods, and money to these people. They have no reason to lie to us. Anyway, to be honest, they can go. Atakupita akathana nazo zikulangazo palibe vuto lilonse. Chifukwa ndo khawukhawa mino. We don't have any problem. Atakupita. Apita ndithu akathana nazo. Koma, why is it an issue now? Komanso chifukwa yani ku Nigeria anthu akupanga protest. Ku Nigeria anthu akupanga mademo. Trump zimene zwayi chanchani kunoku sabwere ema kunoku blah blah. Why? Okay, I'll tell you why. It's because we know tikudziwa chimene chili behind the story. Tikudziwa chimene chikufunikira, chimene akufuna apange. So the new research yapezeka nino kuti iwowa sikuti abwera zimene ziziyayi. Komano remember kuti Boko Haram malo onse amene amakhala kulanda. Boko Haram malo onse amene amakhala kulanda amakhala kuti kuli ma rare earths. I think ma minerals amene apangira za mafoni chanchani zimenezo. Madera onse amene Boko Haram imalanda. Ndikupanga ukupai. Kumene koko kumakhala kuti zinthu ziti za mtengo wapatali. Kumakhala ma resources amene wawa, mtengo wapatali amene wawa. So that means you know now kuti why America imapanga fund anthu amene imapasa ndalama, imapasa zifuti chanchani, nkhani yake imakhala kuti kumene koko amakhala kuti akupanga zinthu kumene koko. Kumene akhalako naso anthu samapitako somwe kumkazi gawenga. Ndi amakhala kufukula ziti zimenezo. So that's the first thing. Cha number 2 nchona kuti akabwera, right? Definitely azapanga tip, azawauza thawani Boko Haram completely America ikangobwera izathawira m'mayiko oyandikira. So actually izathawira kuti izathawira mayiko amene ma French and haku France aja ma colonizers anawathamangitsako. Burkina Faso, Mali, Niger, mayiko ngati amene wawa kumene kulibe kumene azungu athamangitsidwako anthu awo azathawira kutiko azathawira kumene kucha. Once athawira kumene kuchako chimene azapange chino kuti tufuna anthu abwere a Burkina Faso, tufuna anthu kunuko abwere mwapasa ntchito, right? Which is not easy. Sizopheka yayi. It's either azana referred lowe tikathaye nawo, referred lowe tikathaye ndi Boko Haram. Ku Burkina Faso, ku Niger, ku Mali, referred lowe mene tikathaye ndi anthu amene wawa, anthu oyipa kwambiri. So afuna ikhale route, afuna ikhale poyambira, polowera, akalowa ku Sahel kumene kuko ku region imene ya Sahel kumene kuko afuna aloweko, akalowa kumene kuko akambe tsopano akalowa sono chipwirikite, akasokoneze, akapange destabilize the peace of the region. Ntendero umene kuja akausokoneza. By the way, panopa ndithu anthu akuthana nawo kale achina Ibrahim Traore akumayesesa ndithu they are doing their part. Akumayesesa ndithu mathana zindigawenga zimene fani zimene zikumavuta kwambiri, right? And panopa sikuti zikuvuta ngati ayi, futi njira iyo yonse zingalowere zikumathana na Ibrahim Traore, because Russia ikuthandiziraso konkujaso ndakuona zoti ntajaba sikurasi ukutheka maminu sakutheka zinthu zambiri izizi mafoniwa machani zambiri zimene umapangiza ti mababo zambiri mabatteries resources ake mufusa kuti ambiri akumachoka kuti Africa amakhala kuchoka kwa Africa, mayiko kwa Africa kwina kungarama amapeza komano baba kaso madiro. For example, Maria F tukwakambaba kuti
Boko Haram ikupanga cover madela amene kuli Maria 8 amene apangira mafoni zimakhala mafoni mu zimenezo maminerals amene wawo kumene ku Nigeria kumene goes right ku China awapatsa only 1 year ku China America ngwapatsa China yapatsa America 1 year kuti muthakungotenga ko for 1 year basi muthakungotenga apo Maria 8 for 1 year basi kwina kwatsekaso imagine so kwina kwazimakhala zovutla and pamene apanga nchopo ndo apanga na madiru like nkupe ife nangase apanga exchange madiru bacha ife tipanga tizipereka izi inunso pangani izi choncho kumene amangotenga zinthu mosavuta popanda kulimbana ndi ku Africa so ku Africa since kwayambaso kwayambaso kuvuta afuna tenge by force Boko Haram inambaliti Boko Haram inambaliti Boko Haram kuti akabwererero and yapanga zopya zingati kuti akabwererero yapanga zopya zambiri nthawi yayitali pali reason pali chifukwa chimene akubwerera zinaibe vuto uzakhala kuti izi ndizoona ndi anthu wamwe kuti zinaibe vuto zimenezo koma by the way anthu iwo akamba sama Christians koma do you know kuti inu ndumuzo kuti even anthu amene anaphedwa ndi Boko Haram poyekeza aKristu ndi Islam mazoti Islam ndi ambiri kuposa aKristu ku Nigeria. Do your research, do your homework, pangani search. Anthu amene anaphedwa ndi Boko Haram, Islam amene anaphedwa ndi Boko Haram, ndambiri kuposa ma Christians ku Nigeria kumene. Do your research. Zimene muzipeza zimene. Boko Haram simasankha baba. Hey, ikafuna delalo kuti dela ndiri. Imapita aliyense amene umeneko olonzikita amagomula. Islamu amaphedwa. They don't care. Right? Mufuse kuti even baujeni bompapa pa jana pa kana kupasana maudi zena kwa I think ndakale pali Malawi yenaso nthamina ali ku Mozambique anagwidwa so ndi achina magulu achina Al-Qaeda zomwe zakuti magulu za Islamuzi munthu ameneyo definitely ndi Islam pamene ndi Islam anali ku Mozambique and zinangobwera ziganga zija zinagwira ose kaya wewe ndi Islamu kaya so Islamu koma ose anagwira anasanusa akapolo awo ose anawagwira anasanusa akapolo awo amangwira nawo muchire samaona they don't care so you mupange check with abuna mupange find out mupange fact check mupeza kuna kuti magulu amene wawa they don't care who you are amakuombera amakupha amatenga zimene uli nazo kani chani ndi I don't know why zina limene lili limabwera kuti zigawanga za Islam I don't know understand iwaja amazika dala akazika kuona kuti zikhale ngati zibebe kwambiri zibebe nangasiwane iwaja napanga ma movies ambiri bora pano pa lisimina anthu akhozomazindikira kuti tikonjana pali amalawa ambiri amapita mayiko achiluya Qatar Dubai ku chanchane amatha kumakhala majendo kumaona komano chifoti iwaja anapanga brainwash anthu anasokoneza anthu mitu by making movies kupanga mafilimu akapanga mafilimu akamaonetsa ma Arabs amaonetsa amauza kuti ma Arabs nonse ndiwe Islamu ndoti party imene mungatenge ndiyo chigawenga basi like palibe pati ina mena ngatenge tengorekeza palibe pati ina mena ngatenge kupota chigawenga so it's ndizina zake zimene iwajawo
It's a plan. Reverse programming. So okay. So I'm gonna go Africa. Wakala ku Africa funa aonese ma movies nkane go Africa. Awu manisi yani. Amonesa umphawi. Power. Ndira no mchenche zikolukira chani. Akonesa ku Africa. Propaganda lumeneyo. And those guys, those movies, my film na jao. Those ziri ma film ndi sewelo jabe. Zongo sewela jabe. Komano now do you realize what zimabeka damage your time? And how am I going to brainwash the muntu wanje? Now you know. See movie, it's not only a movie. See movie jabe. Kama funa tsuga antu mabongo wacha hapa kwa kama zimena kufuna wacha. So mzabeza movie even America imakamanya nkono dziko lina lake ndiye yaluza. Nope. America bakhala number 1, America bakhala yopulumutsa. Ndi njira imene jayo ufuna kupanga antu zunguza antu miru bongo. Right? So the girls also wajao anamangirira. Oh, shabwe. Ona ndete manena. Ona ndo manena. Then kane ku Nigeria ndimeneyo. So actually na wongizana nkane na yake kumabe okay tuzane ba. Ibwelabe. Nkane ya mayor wa New York.